ndabaramukije cyane abakunzi ba Roy TV muriko muradukurikirana. Ni Bella Shaka kuri micro za Roy TV. Uno munsi ni umunsi w'ikiganiro umutekano w'ibarabara. Umutekano w'ibarabara ni ikiganiro kimeze gute? Abantu basanzwe badukurikirana murabizi neza yuko umutekano w'ibarabara ni ikiganiro kidufasha gushika mu mabarabara tukavugisha abantu basanzwe bayanyuramo. Ndavuga ni abagenda n'amaguru, abanyonga amakinga, abanyonga amamoto, abanyonga amatukutuku ariyo mabajaji, mbese n'abanyonga imiduga yabo canke se ibiduga binini kugira ngo tuwumve mbega aya masanganya twumva hirya no hino ategwa niki, mbega ni igiki cyo kugira ngo ayo masanganya yose tuyatuze. Igihugu cyacu Burundi ni igihugu cy'amata n'ubuki, ni igihugu ciza cyane tugikingira mu mpande zose. Turaba patriote bakunda igihugu cyacu. Rero tuba dukeneye yuko umutekano w'ibarabara ukomera mu mpande zose. Uno munsi rero tugomba dushikira abantu basanzwe batwara amabajaji kugira ngo twumve ivyo baza guhanura, twumve ivyumviro vyabo baza gushikiriza kuri nombonesha kure yacu kugira ngo ijwi ryabo rishike kure cyane. Hari ivyo baza gusaba abasanzwe banyonga, hari ivyo baza kubahanura, hari ivyo bahanura abagenda n'amaguru, hari n'ivyo baza gusaba leta muri rusange kugira ngo umutekano w'ibarabara ukomere mu mpande zose. Uno munsi kwa dukoreye ku dorsale juste ngaho kuri station hakunda kuba hari abamabajaji baba parise. Rero mugumane natwe, wowe utaragira abonema banza ukande subscribe, wongere kandi ugire j'aime hama ucushana ngaho kuri partage kugira ngo kino ganiro kigere kure cyane hashoboka. Umutekano w'ibarabara ukingigwe hose hashoboka, tugukomere dukunde igihugu cyacu tukivugire, tongere kandi dusemerere kugira ngo umutekano w'ibarabara ukomere mu mpande zose. Ukabusanzwe unyonga bajaji uriko urankurikirana, shira muri commentaire icyumviro cyawe ubona ati ikintu ni ikintu kibangamira umutekano w'ibarabara cyangwa se umutekano wawe nk'umunyonzi wa bajaji bwite. Gumana natwe rero kugira ngo udukurikirane wowe ivyumviro n'impanuro zigomba zishikirizwe kuri nombonesha kure Roy TV Bella Shaka weekend. Turatanguye rero n'ikiganiro cyacu umutekano w'ibarabara. Nkuko nabibabwiye, umutekano w'ibarabara ni ikiganiro kidufasha gushikira abantu bose baca mu mabarabara, abatwara ivyuma, amapikipiki, amakinga, amataxi, voiture, amamoto, amabajaji, mbese n'abagenda n'amaguru. Murabize ko kumonesha kure yacu turamaze gushikira abantu bagenda n'amaguru, turamaze no gushikira abantu batwara amakinga, amamoto hamwe n'amataxi voiture. Uno munsi rero nkuko nabibabwiye muri introduction twagendeye abantu basanzwe banyonga amatukutuku ariyo mabajaji. Uyu ni umuntu wa mbere tugomba tuvugane nawe twumve icyumviro ciwe aza gushikiriza ku bintu abona bitera amasanganya, mbese n'impanuro aza gutanga kumbonesha kure yacu. Amahoro cyane, meze neza? Umunsi mubona ugenda gute? Akazina kanyu rero? Okay, Noel Ninazwe. Nanje nitwa Bella Shaka, umumenyesha makuru wa Roy TV. Nkuko nabivuze ndi mu kiganiro umutekano w'ibarabara. Mbega iyo uvuye muhira ugenda mu kazi ka misi yose, ni vyaho ibintu ubona mu mabarabara ati ibi bintu by'ukuri ni ibintu bikunda gutera amasanganya ku giti cawe? Ku bwanje bikunda gutera amasanganya ni kujya kuntu abantu biruka, usanga abantu biruka cyane, cyangwa usanga abantu baja kunyonga baraye mu kabare haraborewe, cyangwa n'abandi bagenda ku muvuduko muremure bivanye n'umwanya bihutiye. Rero byiza rero umuntu aragira byiza yogenda ngira kubahirizanya, agatwara uwundi agatwara uwo agakoresha umwanya abona ukenewe, namba yihuta cyangwa akazinduka, namba wihutira akazi basaba gukoresha umwanya we wakugira ngo ugende urunga usitana mu barabara, kuko birasaba kubahirizanya mu barabara, kubahirizwa amaguru mutakubaha mukuru na mukuru akubaha mukuru. Ibyo bangone kubona inyonga nini cyane ntoya, rero turi mu barabara birasaba ko twubahiriza amategeko y'barabara, tukaraba ibikenewe mu barabara ko umuntu yakwigenza. Nabyo byiza nabyo bikuru umukara. Dusanzwe tuzi yuko mu mabarabara haraca abantu bagenda n'amaguru, haraca abantu banyonga ivyuma. Mbega abagenda n'amaguru bobo bari imwe mu mvo zituma hobaho amasanganya? Nimba ari ego ni gute? Ego nabyo birabaho. Ari abantu b'amaguru benshi bakunda kugenda mu barabara kuko abantu bafite ibibazo bitandukanye. Ushaka ufite ibibazo muhiri wawe, umwaka bafite ibibazo muhiri we, akabyuka yashwanye muhira ntiyibuke ko ari no mu barabara. Akaba n'abandi bagenda babura n'amaguru, usanga araye mu kabari cyangwa yiriwe mu kabari,
bigatuma rero amasanganya agwira kuko yaborewe ntakubisa ntanagirane rero itumye wa muvuduko abantu baba barimo bashaka gusanga wamugonze canke yaguteje isanganya kubera we ntabacumva ko ntabyo ngabafite birasaba rero n'abantu b'amaguru abone borabe nyene bagenda mwibarabara kuko abantu bafise ibibazo bitandukanye abantu bagenda mwibarabara mu modoka ntamenye ko ari mu modoka rero uzakwishitura yakugonze birasaba ko n'abamaguru rero urabe ingene ugenda n'ingene ujabuka. Okay, dusanze tuzi yuko mwibarabara hariho amategeko agenga ibarabara mbese hariho n'amasinyo kuke asanzwe agenga ugutwaza canke se uguca mu mabarabara. Mbega amategeko y'ibarabara agenga abatwara n'abayanyuramo mubona yubahirizwa? Ndavuga y'amategeko yigishwa abantu bagomba batangure kuja mu mabarabara canke se bahabwe amapermis yo kunyonga mubona yubahirizwa? Aba yarenga uko iyo kuriruka utibanga umuntu yojabuka canke yibange mugenzi wawe uri kurubahiriza amategeko kuko nkajya amasinyo cyaba ari mwibarabara ari abayavyora yagiye kuvyora zijya sinyo ko zo mwibarabara yabigoye ndashaka ko uvyubahiriza ugakorera ivyo leta ku mategeko leta yashinze mukagenda umutuzo ntangira ugiye ubahiriza abantu. Okay, reka rero tugusabe impanuro wotanga muri rusangi kugira ngo aya masanganya vraiment twumva hirya no hino ahere canke se agabanuke ku rugero rwo hasi cyane ni kuvuga agabanuke canke se azimangane mu gihugu cyacu cy'u Burundi kuko turagikunda kandi tucifuriza ineza. Impanuro notanga ko boraba abantu bagendesha ivyuma karaba ingene bubahirizanye akazi kabo mukura kubaha muto namuta kubaha mukuru kandi uri w'icuma ntocubona ko icuma umenga nico gisumba abantu n'uw'amaguru mwubaha twese bisaba kubahirizanya tukagenda mu mutuzo nange akagenda mu muvuduko gereranye bakiye twokinga amasanganya. Reka rero tugushimire imbonesha kure yacu iragushimiye cyane tukwifuza no kugira akazi keza n'ibihe byiza cyane mu kazi kawe. Sawa sawa. Turacabandanya n'ikiganiro cacu umutekano w'ibarabara. Umutekano w'ibarabara nkuko nabivuze ni ikiganiro kidufasha gushikira abantu bose baca muri rusangi yaba bagenda n'amaguru abatwara amakinga amamoto amatuktuka amataxi voiture mbese n'imiduga minini nkuko rero no musi twabandanyije kubasanzwe batwara amatuktuku. Ubu rero n'umuntu tugomba tubaze twumva ivyumviro vyiwe kuko nabasanze akora akazi ko kunyonga mbese akaba atwara tuktuku. Amahoro cyane. Namahoro cyane. Meze neza. Ndashiye. Akazi nakanya. Nitwa Siriac. Okay, Siriac. Nanje nitwa Bella Shaka umenyesha makuru wa Roy TV Burundi. Uno munsi n'umunsi kiganiro umutekano w'ibarabara. Mbega Siriac, iyo uvuye muhira ugiye mu kazi ka misi yose uca mu mabarabara nivyo he bintu ukunze kubona bitera amasanganya mu mabarabara? Ikintu cyambere gitera amasanganya mu mabarabara umuvuduko w'abashoferi. Abashoferi sanga biruka cyane n'abantu basanga ntibashobora kubahiriza icuma c'umuntu bate nk'umufite imodoka kinini afite gatoya gashashaho gukengera icyo kintu cyambere gitera amasanganya. Abandi kukudubura bihuta batamanje kwabakira kiriya abandi gukoresha umwanya usanga bituma batera amasanganya. Icyo kintu cyambere gitera amasanganya mu mabarabara. Abandi bose usanga ntibabimenyereye ntibacinjire abandi bimezuku nayo bagitangura nk'akazi usanga bagiye muri ambuti yaje usanga atuyasanga ibyo bitera amasanganya cyane mu mabarabara. Dusanzwe tuzi yuko abantu baca mu mabarabara harimo n'abagenda n'amaguru. Mbega abantu bo bigendera n'amaguru nabo nyene bo bari imwe mu mvo zishobora guteza amasanganya? Kesho umuntu w'amaguru ashobora kuja mu ikosa sofu iyo yasamaye ugasanga yavyitayemo atari yavyiteguriye canke bikoze nuko yoba yabuze déplacement usanga ari karihuta ashobora gukoresha nka gisida kubera kumva z'umwanya. Okay, mbega hoho ko dusanzwe tuzi yuko mu mabarabara hariho amategeko agenga gutwara canke se kunyonga mu barabara kuko imbere yuko umuntu bamwemerera kuja mu barabara agakora akazi ko kunyonga canke se agatwara ingendeshwa hariho ivyo yigishwa kugira ngo ahabwe uburenganzira bwo kunyonga. Mbega ajya amategeko y'ibarabara ubona ku giti ciwawe yubahirizwa? Kesho ajya ntibahirizwa amwe amwarubahirizwa mugandi kesho ntibahirizwa kubera nyene kumva z'umwanya cyo kibituma biba yubahiriza cyane. Ni gute ushobora kubona yuko atubahirizwa? Kubera umuvuduko munini w'abashoferi aho bisaba nka bishaba ari panga cyangwa kumanza guhagarara cyo gupunguza cyane mikoro cyane ko ari gucugenda buke buke
mugabo usanga ntibavyubahirije navyo birashobora gutera amasanganya. Okay, Siriake ni giki rero wohanura ukavuga nti jewe ndabona iki kintu gikozo canke se cubahirijwe aya masanganya twumva hirya no hino arashobora guhera burundu canke akagabanuka kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi ni igihugu cy'amata n'ubuki, ni igihugu dukunda, eka mbere ni Edeni. Rero tuba dushaka yuko ibarabara ryacu canke se amagara yacu twebwe duca mu mabarabara agume ari impore. Mbega nico ikintu ubona wohanura muri rusange? Nije mano hano ko abashoferi bo kubahiriza amategeko yibarabara bakayakurikiza bakayagira hanyuma akagabanya n'umuvuduko wo mwibarabara. Mbega hoba hari ikintu ubona ati iki kintu leta ikidufashijemo ikagikora cyofasha na cone, nk'ikintu ubona ati iki kintu tugisavye leta ikagikoreka ikacumva ikagikora kirashobora naco gutuma umutekano w'ibarabara ukomera cyane mu gihugu cacu? Cyane cyane icyo twaho bwa leta idufasha nuko nyene kenshi ibitoro byoboneka hanyuma usanga umuntu umwanya usavyuke ashaka kuronka ikintu kimwunguza byihuse cya déplacement benshi uwo muvuduko kuva kubera aba yabuze nk'umwanya usanga umuntu ari kariruka n'amaguru kubera iki yabuze déplacement kubera umwanya usanga ico kintu gitumye hata gutera amasanganya. Okay, Siriake tugushimire cyane rero imbonesha kure yacu Roy TV iragushimiye cyane ku cyumviro ushikirije kandi turizera yuko neza umutekano w'ibarabara uzokomera, mbese abantu bose bakijukira gukingira umutekano w'ibarabara mu mpande zose. Reka tukwifurize umunsi mwiza. Sawa merci namwe murakora. Sawa sawa. Tuyishabandanya n'ikiganiro cacu cuno munsi arico umutekano w'ibarabara. Amahoro cyane. Amahoro cyane. Mumeze neza? Ndashima Imana. Turagusabye uvuga akazina kawe wongere kandi uduza akajwi kugira ngo uze kumvikana neza. Kama izina ryanje nitwa Hakizimana Jean Claude. Okay. Yes cyane. Okay. Hakizimana Jean Claude nanje nitwa Bella Shaka umenyesha makuru wa Roy TV ndi mu kiganiro cyitwa umutekano w'ibarabara aho ngerageza gushikira abantu banyonga ivyuma baca mu mabarabara kugira ngo twumve ivyumviro byabo ku bintu babona bitera amasanganya, twumve nico bahanura n'ukuntu bakira amategeko agenga ibarabara. Mbega ku giti cawe iyo uvuye muhira kusanze unyonga tuktuku ugiye mu kazi kamisi yose ni vyahe bintu ubona bikunda gutera amasanganya? Nakoze cyane iyo uvuye muhira ugiye mu kazi kawe kamisi yose nakayicaye kenshi nyonga amatukutuku bivanye naho tugarukira urabona ko batugabanirije aho dushobora gukorera. Turabona cyane cyane umuvumbuko w'imiduga itandukanye yaba ikoranira abasize ni kuvuga amataxi cyangwa amafere communal. Amatukaca duta turabura nayo amatukutuku yacu nyene naho mubona sigare makeya ahatsane dukorera, ariko bivanye n'imivumbuko y'imiduga cyane cyane ikihari kubera kijya cuma cahora kigabanya umuvuduko w'imiduga kitagikora. Nico kibazo tugira mu barabara kubera umuvuduko w'imiduga hanze abashoferi cyangwa imiduga y'amafere communal ashobora kujajara igihe aba yanyungutse yoga nk'abantu batatu yigendesha imiduga yabo cyangwa akaba yifite nk'amayekuteri mu matwi agasanga yayobewe n'ibyo arimo bivanye n'akagozi aba yafashe. Ibyo rero nivyo bintu ahanini bikunda kuduteza amasiga bigateza isanganya bigatuma abavyeyi ibibondo bisigara ari imfuvyi nk'izo. Mu gihe igipolisi itabaye hafi mu kize kiragabanya ivyo bintu vy'amatsi iyindi vumbuka y'imiduga ibintu mbona umenga bimeze neza cyane. Dusanze tuzi yuko kugira ngo wemererwe kuja mu ibarabara unyonge cyangwa se wemererwe guhabwa permis yo kunyonga hariho ivyo wigishwa, hariho ivyo bakwigisha kugira ngo umenye amategeko y'ibarabara. Mbega uravye ajya amategeko abantu bigishwa n'amasinyo abari mu mabarabara, mbega ubona vyubahirizwa ajya amategeko arubahirizwa, amasinyo yoyo ubwayo arubahirizwa? Murakoze. Bivanye n'ivyo twiga muri auto-école canke ivyo batwigisha mu gihe tuko turapasa mu proshoko nka permis de conduire, hari amategeko menshi atubahirizwa bivanye n'ukuntu igihugu cyacu mubona kimeze n'amabarabara yacu ukuntu ameze. Urashobora kuvyola itegeko kandi urizi mudaturanye n'abapolisi ngo bagufate ngo hanwe ikintu muhinga mugabo mva mutubiranye bakagufata nabo bakaguhana ca wihangana. Abashoferi rero kenshi twebwe turashobora kuvyola itegeko kandi twaribonye kugira ngo ducungure umwanya tuganye amafaranga. Uti rero amategeko arahari ariko n'ubundi rimwe na rimwe ararengwako. Mbega nico ikintu wohanura
kugira ngo ayo mategeko arengwa ko canke se iyo mivuduko ni kuvuga ayo makosa yose abera mu mabarabara tuyatuze kugira ngo igihugu cyacu cy'u Burundi tugikingire umutekano w'ibarabara ukomere kuva mu mizi gushika ku mashami. Yego mwakoze mu bisanzwe ico je no hanura nk'umushoferi nagira mpera kama bene wacu bakora mu mabarabara cyane cyane abashoferi b'amaafya promenade izimodoka zidasize n'icyo ndiko ndavuga zidakora transport ko bogabanya ibintu by'imivuduko cyane kuko ikibazo duhura naco cyane cyane kuba abantu bakora transport turirinda cyane guca muri ayo makosa kubera nitwe duhama cyane gusera ba faire promenade kubera twebwe ivyo itegeko bakadufata turi muri transport turahanwa hisunze amategeko kandi nabo bandi barahanwa icyo no hanura ahanini cyane cyane nk'umushoferi nagira mpanure abashoferi bose bagendera mu barabara uri koranyumva wese bagerageze gukurikiza amategeko ajya amategeko baduhaye ko turarondera amategeko do conduire zijya ngingo tuzubahiriza kugira ngo dukingire igihugu cyacu kongere dukingire n'ibondo byacu. Turagushimiye cyane imbonesha kure yacu iragushimiye ku mpanuro n'ibyumviro byawe ushikirize reka tukwifuze kugira umunsi mwiza n'akazi keza mu kazi kawe ko kunyonga usanzwe ukora. Turabashimiye namwe kandi turabakengurukije cyane. Sawa sawa. Cyane cyane muze murashikana message kure hatarashika kugira ngo abantu bikebuke ibintu by'amaksida kuko birasiga ko mu barabara. Sawa sawa. Reka maze ndabashimire mwebwe mwese mwakurikiranye kino kiganiro umutekano w'ibarabara. Shimire abantu mwagize muri commentaire ibyumviro byanyu n'impanuro zanyu. Shimire namwe mwagize j'aime mbese nabagize abonnement namwe mwagize partage. Rero ku byumviro bashikirije mwumvise ico basaba n'ivyo babona bikunda gutera amasanganya. Reka nanjye ngire ico ndabivuze ko mu bisanzwe tukunda kumva kenshi yuko imivuduko ikunda gutera amasanganya. Reka ndabasabe umuntu wese afata igihugu cy'u Burundi ko ari igihugu ciwiwe agikunde maze akore ineza atariko benze kumusivya canke se ngo bamurabe. Nukuvuga ku mutekano w'ibarabara amategeko asanzwe agenga ibarabara urayazi kuko imbere yuko uje mu barabara warayigishijwe nubwo atamuntu akubona genda neza ugende ku muvuduko ubona yuko utobangamira abandi mu gihe hoba akantu ko tuma gatera isanganya. Iyo uri ku muvuduko mwinshi hama ukakora isanganya biroroshe cyane yuko ugira ikibazo gikomeye n'ujya muntu gonze mbese akabura ubuzima. Ariko iyo uri ku muvuduko mukeya urashobora no kwizibira canke se ugafata frein bigakunda. Ariko iyo uri kuravumbuka nta kuntu ushobora gufata frein ngo bikunde. Ni hamwe wowe usanga ugiye mu barabara akazi kagahera utahiye muri morgue cyangwa umuryango wawe ugatwara kwa muganga umuntu yabaye ikimuga c'amaguru canke se c'ingingo z'umubiri wiwe. Ndabasabe rero abantu mwese muri rusangi muca mu mabarabara hariho amasinyo hutiye aho muyabonye hose haje ubona ati hano hantu na hantu hajabukira abantu b'amaguru gerageza ubahirize nk'umunyonzi ugabanye umuvuduko uhageze. Hari ahantu hakoreka ati hano hantu haca abana, hari ahantu hakoreka ati hano hantu haraza kumanuka genda bukebuke kuko wabonye ko sinyo ikwereka yuko hamanuka. Hari hakoreka ati hano hantu haraduga genda uraba ukuntu uhagenda kubera yuko haduga mu gukingira umutekano w'ibarabara n'umutekano wawe muri rusangi. Hari no herekana ati aha uko biri kose hariho danger canke se fer rouge canke se fer vert. Ijya fer rouge yubahirize ubonye ko hari fer rouge ntuci uvumba kugenda bakwetse yuko ari fer rouge. Rero yari Bella Shaka kuri micro za Roy TV tugerageza gushikira abantu banyonga baca mu mabarabara tugiye no gutegura kuza turatumira abatumire basanzwe banyonga kugira ngo bashikirize ibyumviro tugiye ku masinyo kutye tugiye kubiranga canke se ku mategeko y'barabara dutuje twicaye mbese tubirabe ko tuvyige ko neza abantu bamenye tubigishe twigishanye kugira ngo umutekano w'ibarabara ugume ukomeye muri rusangi. Behind camera turi kumwe na Pacifique adufashe kugira ngo ano ma image abashikire. Ndakwibutsa kugira abonnement wowe utari bwagire abonnement ushire muri commentaire nibagira kugira partage na j'aime ugumane natwe Roy TV Burundi Bella Shaka kuri micro. Ciao ciao.